sebazana kuhle nje uncokola nani nje ngalo Thixo wethu esamfayo bazalwane lo Thixo bathi abazalwane unegama elinguKristu kangaba njengobunyana wayezaliwe wathi igama lokuba nguYesu kube ezawusindisa abantu bakhe ezoneni zabo ufika uYesu abantu besemlindweni belinda uThixo azawuthi ufika uThixo axelele abantu izinto abakhe bazenza aphinde uThixo anike abantu ubomi malibonke igama balindile abantu kangangento abanyakaxesha bamxoxisayo besithi kunini na simphongomisile sixelele ngaba wena unguyena ubani uKristu ngoba abantu balinde ubani uKristu ngoba uKristu nguThixo kana isakana nini malibonke igama balindile abantu kangangoba bathi awuthi hayi senitshilo nani kodwa mveni iyanyelisa ngoba siyamazi uzalwa lo mfana nguMaria noYosefu ngoku namhlanje usenza bani isizathu abantu uzenza uThixo kukuba yena esithi ungubani ngoba umuntu athi unguKristu usenza ubani nesithunywa ngelinye ilanga abazalwane esesiyochaza ngoba kuzela uKristu sathi xa siyithetha le nto sathi thini sitshumayeza iindaba ezilungileyo zokuba namhlanje emzini kaDavide nizalele umsindisi uKristu Nkosi malibonke igama ngifuna ukuthi bazalwane ngifuna bazalwane ngoba umuntu akachazelwa nguYesu uYesu maligama lakhe makayazi uYesu unegama apho inkosi ithi apho ithi inkosi khona kuzawuvela abantu belahlekisa besithi ebantwini bangubani uthi ningayi ngoba xa abantu besithi banguKristu bayazi bazawuthatheka abantu ngoba lo muntu xa esithi unguKristu uthi ungubani unguThixo malibonke igama ebazalwane ndithi la Thixo wayekhupha amaSirayeli kuMoses ngulo Thixo unegama elibani elinguYesu ngoba nakaxesha uKristu athandazayo wefanele uKristu kuthandaza dakwethu ekuyimoya omkhulu malibonke igama uyaxa sesithetha inyani bathi ngoku bantu esinabantu unyana xa sibasithetha inyani bathi ngobantu ngunyana sinisangaqalisi uba ngunyana waphuma endaweni yakho engcele bazonyathela phezu kwemimanga yantoni qha wathi abathi imoya omkhosi asithi ke ngokuThixo mnye sithi mnye ngubani xa ethandaza uYesu okanye kusexa umoya onjengehobe ngexesha noYohane kuphuma ilizwi elalizwi libekubani David indoda enkulu yabazathi njengoba kumandi kodwa David indoda enkulu akuhanjwa umntu uzazibeka apha ezinto azithethayo sikholwa loo nto bazalwane sikholwa loo nto isizathu abasithi bazalwane lo mntu athandaza uthetha la mazwi nguKristu sithi thina uThixo xa kuthiwa laphuma ilizwi liphuma kuThixo sinothi kanjani noKristu ngokunjalo uyangqina xa besithi abantu Nkosi sibonisa uyihlo ukuze kusanelise inexesha elingakanani akukholwana ukuba
Nam ndiphi? Babone mna. Ufuna uthixo kuthixo. Ithi into zekula kwakhe. Hayi ama ndihamba. Ndawumka